election gonewi tongo, borokni yathek yaphani ha kwmarwk kwmarwk wngwi tongo. Chwng teibo chwng nugwi tongo, borok 15 ta jaga, borokni ADC seat je 15 ta hamya wngwi thangkha, o hamya wngma seat ni bagwi borok probari bo ma chungkha. Borok abo swiwi declaration rikha, 15 ta seat o sab sab thanai. Nwng jodi tini election phaiwi election ni bagwi probari rina nango, kintu jodi erokom jodi probari rina nango hwnkhe bo borok 28 ta seat no no rikhamu, kintu 28 ta riliya, borok 15 ta rio. Khe nwng 15 ta se nini yago kwrwi wngwi mani nugwi tongkha, hwnkhe abo tamo uansuk sinai? 28 ta ni bisingo nini ADC prosason achukna thangkha hwnkhe aro 15 ta jekhe phole nango, kintu 15 ta se bongni yakni kwmai se tongkha. Tini borokni uansukmung wngkha 2026 o chini Mukhyamantri Manik Saha ni netritwo o borok jut wngwi de bachalaimaya wngno, tini BTC ni jebabe election wngo, seibabe de wngno. O jinis kaisa kokno sana muchungo je BJP no jodi aswk hamjakya hinkhe Pradyut Bikram Manikya nini bibijwkno swkang BJP ni MP ni tikhlai tilang thangdi. BJP ni poddo symbol bubar bai je bacherwi tini MP wngwi tongo, o jinis tano swkang withdraw khaidi tilang thangdi. Ar taibo tini o hospital bwskango masa Tipra Mothani MLA jebabe chini GS Bipin Debbarmano hamya sakha, bole bo jagani phaikha ba, sara Tripurani borok sio, bo je 2002 rogo jebabe CPM ni agent wngwi, Melar Math ni agent wngwi CPM no sorkar achuk rimani. Tini bini poribaro bo jagao tongpai, tini sana thangkhe Tipra Mothani MLA, MDC rok bo poribarni phai, abo bo chwngbo sio. Kaisa bai kaisa salaina thangkha hinkhe abo chwngbo proman rwi mano. Ar chwng taibo tongo je bwskango chini Pradhan Mantri ain tubui tongo, jara criminal record tongnai eba jail klainai rok, borokni je kunu MLA, MP bachakha hinkhe bongni membership kharis thanai. Asarambari ni gotona o borok tam khaikha, borok buya hinwi borok aro bo gosiya. Je somoyo romjak phuru khe borokni borok mang. Pore romjak kha hinkhe borok gobo gosio. Tini bo je bujaknai soyong bo nije sinio. Media ni uporo jebabe borok akromon khaikha. Media ni thani bo recording tongo, sab sab bu, sab sab buya. A borok sabo, bo party ni borok. Ang tini kaisa kokno sana muchungo je BJP no jodi aswk hamjakya hinkhe Pradyut Bikram Manikya nini bibijwkno swkang BJP ni MP ni tikhlai tilang thangdi.